nga Karoninka. I ko i maŋ ke ɲiŋ bankoo diŋo ti. Ñu ne doomi réew. I ko i taa Karoo. Ñu ne nga dem Karoon. Niŋ i mu Mandinkoo ti. Soo nekkee Soose. I ye Mandinka kaŋo fo. Nga làkk Soose. I ko ɲiŋ ne mu Gambia diŋo ti. Aha, kii mooy doomi Gambia. Fuloo dunoo be ali kunto. Pël yi nag, en baa ngi suñ boppa. Joolaalu dunoo be ali kunto. Joolaa yi, en baa ngi si suñ boppa. Seereeroo dunoo be ali kunto. Séeréer yi, en baa ngi seen boppa. Karodinkoolu dulaa baa be ali kunto. Karoninka yi tamit noonu. Niŋ n foota President Adama Barrow la. Suñ ñàkkee président Adama Barrow. N be n faŋo je la bulu kono. Dinañ gis suñ boppa si loxo boo xam ne. Joolaalu si a ke de ka munta maama. Joolaa yi dinañ wax ne lii de dégguñ ko. Fuloolu muumee la bee, i be i la fuloo ɲika la, i be ali bayi la. Pël yi yëpp dinañ gàddu seen ay bagage bàyyi réew. Joolaalu, i be ali paaki la, ali ye boyi bankoo. Joolaa yi dinañ leen paak ngeen génn si réew. Sii wo sii niŋ i maŋ ke Mandinkoo ti. Xeet bu nekk soo nekkutee Soose. Niŋ n foota Adama Barrow la. Suñ ñàkkee Adama Barrow. Ali bee be ali la fuloo ɲika la. Bari a maŋ ke ko diina dunkeŋ doolu m be balirii hakoo la de, m be kaaɲanta Gambiyayaa la le. Moo wo moo la diinoo duŋ a kono, i ye a taamandi, i ye a topatoo, ko i ye bula a la ɲaamiŋ. I ka miŋ kili hadamadiŋolu la sii fatanfansoo. Mandinka be Joolaa kaŋ, Joolaa be Sarahulle kaŋ, Sarahulle be Fula kaŋ, Fula be Manjaako kaŋ, Manjaako be Joo kaŋ. Sii fatanfansoo, tribalism. Feŋ noŋ miŋ ye a loŋ ko moolu ye ɲaa kasi, i buka kuma a la. Bari a maŋ mee faŋo n na baluwo kono, banku dantaŋ ne bi jee. Feŋ mee tumbuŋ fo niŋ kuwo miŋ ŋunumata fo a ye i soto. Wo bankoo kiliŋ wo kiliŋ, i ka a fo bankoo miŋ ye ko Sierra Leone. Fulanjaŋo Liberia. N ka Rwanda miŋ moyi bii, miŋ ye a loŋ ko moo fiŋolu la wasa feŋo loŋ duniyaa kono, miŋ ye a ɲaatonkayaa, a ye a bankoo bondi halakoo kono ka a ke banku foloo ti duniyaa. Wo Rwanda bota wo kele kiliŋo le kono, siyolu la keloo. N ko jaŋ a bota ntolu faŋo bala jaŋ saayiŋ saayiŋ, Ivory Coast wo le bi jee, Libya wo le ye a tumbuŋ. Feŋ noŋ miŋ ye a loŋ ko miiroo loŋ, a be moo dantaŋ ne kuŋo kono, i ka a fo, duŋ moo jamaa fanaŋ ka soŋ wo miiroo la, i ka a baara i la baluwo kono. Ka sii fatanfansoo ke, a kotoo maŋ ke ka a fo i daa la doroŋ ko sii kaari maŋ beteyaa, walla sii kaari mu joŋo le ti, walla sii kaari nte le ye i daŋ. A maŋ daŋ wo la. A kotoo tambita wo la le, hani hadamadiŋo, niŋ i ye palaasoo dii i la bankoo kaŋ, ite taata i ye baadiŋolu dammaa taa, i niŋ miŋ be sii kiliŋ, i ye wolu ke i bala, ɲiŋ kamma la i si ite tanka i la wo palaasoo to, wo mu sii fatanfansoo le ti. Qur'aanoo maŋ lafi a la, Isilaamoo maŋ lafi a la. M be diyaamu la a la baake. A ka ke ɲaadii le, a fasoŋo mu miŋ ne ti, a ka miŋ ne saabu, a ka maasiiboo miŋ naati. N na bankoolu faale le duniyaa, maasiiboo malata bankoolu miŋ to saayiŋ saayiŋ, moo bee ye a loŋ ne, feŋ maŋ wo maasiiboo mala fo sii fatanfansoo. Ntolu maŋ ke siye ti, moolu ɲanta fahamu la le. Gambiyaŋolu maŋ ke siye ti. Gambiyaŋolu mu cosaanoolu niŋ aada buŋolu le ti. Kontoŋolu le ka a tandi i la ite maarii be muntoo le, wo le ye a tinna niŋ i ko siyo, a kotoo mu miŋ ne ti, siidulaa. Niŋ i ko Mandinkoo, siidulaa le ye a ke Mandinkoo ti. Jeete kundankoolu niŋ i la taama diyaa ɲaa wo ɲaa, ite loo la Joolaa ko i ye ko n kontoŋo mu Jeete le ti. I ti taa duniyaa a kuwo ko i ye ko n kontoŋo mu Jeete le ti. A maŋ ke ko itolu le fisiyaata wo ti, bari niŋ i la taamoo ɲaa wo ɲaa, i buka futa Joolaa duu, i buka futa a kuu duu. Woto i siidulaa le ka a fo i ye ko ite mu miŋ ne ti. Ntolu maŋ ke siye ti, ntolu mu aadoolu le ti, ntolu mu cosaanoolu le ti. N na cosaani baa moofiŋ duu cosaanoo, wo le ye m bee ke kiliŋo ti. Wo le ye a tinna moo wo moo ye sii fatanfansoo ke, i niŋ Ibiliisa, niŋ ali maŋ deŋ baa la, ali denta faa le la. Nte maŋ a fo, Qur'aanoo le ye a fo. Moo wo moo mu sii fatanfansilaa ti, ite niŋ Ibiliisa denta baa le la, walla ali denta faa le la. Wo le ye a tinna ali na murumbaŋ, sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa bota kabiiloo miŋ kono, Quraysh. Quraysh mu kabiila baa le ti nuŋ, Ala ye a tanka. Miŋ ne ye a saabu, kaatu feŋ ne ɲanta bo la Quraysh kono miŋ warata feŋo bee ti, wo le mu Muhammad ti, sallallahu alayhi wa sallam. Ntolu bee ye a loŋ ne ko mansakee too miŋ mu Abraha ti, moo nene wulita ko a bi taa Kaaba tee la, wo tumoo jalaŋo dammaa le bi jee. Ala ye wo buŋo tanka, a maŋ a tanka ɲiŋ kamma la ko jalaŋo, a ye a tanka miŋ kamma, bii m be wo le kono, moo bee ka taa wo le kaŋ. Kaatu a ye Ibrahima bali bula karoo wo le kamma, ka ate Ala la diinoo sabatindi, ka ate Ala dammaa batu bankoo kaŋ. Bari wo Kuraysi taata le fo labaŋo ye i faŋo je. I ɲinata ko Ala miŋ ye a loŋ ko a ye i suwandi, wo le taa mu buŋo ti itolu teŋ, i la barakoo teŋ. Wo le ye a tinna i ye jutoo moyi daa wo daa fisamanteyaa be a kono. Ala moyi a ye Kuraysi mankutu ɲaamiŋ. A ko n ye, وإذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية, a ko حمية الجاهلية. Muŋ ne ye a tinna niŋ i ye kandoo ke i jusoo kono, i ko nte mu Mandinka le ti, nte mu Joolaa le ti, nte mu Fula le ti, nte mu Sarahulle le ti, nte ɲoŋo teŋ. Qur'aanoo ye i la wo kumoo i jusoo kono, a ye a mankutu jaahiliyaa le la. Kuu saba le be Qur'aanoo kono, a ye a mankutu jaahiliyaa baa la. Wo lemu a ko i ye ko حمية الجاهلية, a ko i ye ko تبرج الجاهلية, a ko i ye ko حكم الجاهلية. Jaahili kiitiyo, musoo fanaŋ miŋ ka a faŋo lankenema siloo kaŋ, a ye a toolaa تبرج الجاهلية. A bota jee, kiitiyo miŋ maŋ ke Ala la kiitiyo ti, a ye a toolaa حكم الجاهلية. Ɲiŋ kuu saba a ye a mankutu wo le la. Woto jumaa le mu ite ti, niŋ i si a fo ko nte le fisiyaata siidoo ti? A be ŋunuma kaŋ na bankoo kaŋ be deeriŋ. Gambiyaŋolu, kuuraŋ kiliŋ ne be Gambiyaŋo la. Ɲaakaasoo aniŋ diyaamubaliyaa. Niŋ a boyita, moo bee ke diyaamulaa ti. Niŋ a be ŋunuma kaŋ, moo bee ye i deyi. Wo mantoo te ke la noo mantoo ti Muhammadu ye a kii miŋ kaŋ, kaatu Qur'aanoo ko le ko, ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Mantoo miŋ ka i deyi, mind your business, a maŋ ke mooyaa ti. Hani beeyaŋolu ye a mind your business ti jee. Wo le ye a tinna hakili tuubaa loŋ fo diyaamoo si ke a la. Kuu jawu baa loŋ. Firawuna, Ala maŋ a halaki feŋ kaŋ fo siifataŋ fansoo. Qur'aanoo le ye a fo. Ali taa Qur'aanoo la sooroo karaŋ, i ka a fo sooroo miŋ ye Suuratul Qasas, a la aaya 1 fo aaya 6, ali a tuloo loo baŋ Ala ka miŋ fo. A ko, إن فرعون علا في الأرض. A ko Firawuna ye a faŋ wara bankoo kaŋ ne. A ye moolu talaŋ-talaŋ, Misira diŋo aniŋ jumaa, aniŋ luntaŋo miŋ mu Bani Israil ti. Bari a ye luntaŋolu taa ka i jarabi ka i toora. Ala ko, ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. A ko nte Ala lafita ka fondiŋ seereyaa moolu ma, i ye minnu lanfundi, i ye i toora, i ye i dete bankoo kaŋ, ka i ke ɲaatonkoo ti, ka i ke bankoo kiitaalaa ti. I jututa feŋ wo feŋ na, a ye i daŋ ne. I jututa feŋ wo feŋ na, a ye i daŋ ne, kaatu i maŋ a dadaa. Ite mu jumaa le ti? Allahu akbar. Ite mu jumaa le ti niŋ i be i faŋ wara la moolu kaŋ? Ite mu jumaa le ti niŋ i be fitinoo naati la? Misilime kundaa, ali naa muru Ala la kitaaboo kaŋ. Sooroo miŋ ka a fo a ye ko Suuratul Anfal, aaya 25, 26. Ala ko i ye ko atolu dankeneyaa moolu, ali i danku Ala la aniŋ kiilaa, niŋ i ye ali kili feŋ na miŋ ye a loŋ ko a ka ali balundi. Ali si a loŋ ko Ala la londoo niŋ a la semboo, a be bantambiliriŋ ne hadamadiŋo niŋ a sondomoo teema, bari i be ali bee kafuŋ na ka taa Ala le kaŋ. A ko ali si a loŋ ko fanaŋ, ko ali si ali faŋ tanka fitinoo sababoo la. Fitinoo niŋ a boyita, a buka moo maa miŋ ye a mara, bari ali si a loŋ ko Ala شديد العقاب, a la yankankatoo dimita le. Fitina bondilaa. Muŋ ne ye a tinna moo ka sii fatanfansoo? Sii fatanfansoo maŋ beteyaa, Ibiliisa la baaroo loŋ. Moo kana a ke. Wo le ye a tinna miŋ maŋ a loŋ, a maŋ a loŋ, n si a bondi a ye ɲoŋ to. Ala subhanahu wa ta'ala, ate le hadamadiŋolu bee dadaa. Ntolu bee bota Adama le bala, Adama bota bankoo le bala. Wo le ye a tinna sooroo be i ka a fo a ye ko Suuratu Ruum. Niŋ i taata a la aaya 20 ka taa fo aaya 46, miŋ ye waatoo soto, i ye a karaŋ kendeke. Ntolu be aaya saba le taa la le jee, musilimoolu. Ali ye muru, ali ye ali faŋo hakiloo bulandi Ala la, ɲiŋ kamma la kuwolu miŋ ka ŋuruma, kuwolu miŋ ka kuruntu kanaŋ ka kanana, niŋ a naata a be tiɲaaroo miŋ ke la ɲiŋ. Niŋ hadamadiŋo maŋ laa ko semboo be a la, wala a maŋ laa ko a ka miŋ ke le, wala a maŋ laa ko londoo be a bulu, wala a maŋ laa ko ate ye kuwo miŋ soto tooɲaa la, a ye a soto siloo le la, wo le ka sii fatanfansoo. Hadamadiŋo niŋ a maŋ laa a faŋo la doroŋ, ate ka moo bee miira moo kuruŋo le ti. Wo le ye a tinna sii fatanfansilaa, niŋ i ye a je a ka a fo nte loŋ, Firawuna niŋ ne keta a la. Firawuna taata fo a ye a loŋ ko Misirankoolu bee ye a loŋ ne ko a ka miŋ fo tooɲaa teŋ. Tili kuntee baa, a ko, ما علمت لكم من إله غيري. N maŋ batu mansoo loŋ ali ye niŋ a maŋ ke nte ti. Parce que a lonta ko a banta le, kulloo banta le. Wo le ye a tinna moo wo moo ye a moyi a ka a sisoo lipa, nte mu ɲiŋ ne ti, a maŋ ke a ti. A maŋ ke a ti, niŋ a maŋ a ti, a be baaroo le ke la, wo le be a fo la moolu ye a te mu wo le ti. Ka diyaamu i daa la, moo bee si a noo le. Ali naŋ sondomoolu kuu ɲoŋ ye. Ali naŋ sondomoolu kuu Ala ye. Ali naŋ sondomoolu kuu la bula Muhammad nooma. Ali naa muruŋ, kaatu niŋ m maŋ muruŋ masiiboo le ka naa. Duŋ m be kuu le fo la jaŋ bii, ali ali tuloo loo jaŋ. Banku wo banku ye a loŋ ko Ala neemata a la, Imma a ye petroloo le soto bankoo duuma, imma dayamondoo le be a duuma, wa imma sanuwo le be a duuma, wa imma feŋ wo feŋ be a duuma, niŋ bankoolu moolu maŋ kuniŋ, i foloota ka siifataŋ fansoo ke i faŋolu teema, niŋ wolu le moo foloota ka funti, i ka ɲoŋ ne faa, civil war. Ali si ali hakkiloo tu jee, wo le keta bankoolu lamini bee dantee. Wo le ye a tinna siifataŋ fansoo mu kuu jawu baa le ti. Bari ntolu maŋ ke siya ti, ntolu mu aadoolu niŋ cosaanoo le ti. Sii dulaa le ka a fo i ye ko ite mu ɲiŋ ne ti. Niŋ i taata Sweden, i si jeete kundankoo tara jee, Swedishoo le mu a ti. Kaatu n na kotoo keelu taata jee le ye musoo futuu. Bari a jeete kundankoo loŋ, sii dulaa le ye a ke muŋ ti. Amerika be teŋ ne, dulaa bee be teŋ ne. Bari ite muŋ ne ye a tinna, ite be findiŋ, nte be findiŋ? Niŋ n ka Suruwaa fo, nte ka Mandinka kaŋo fo. Muŋ ne be a tinna la ntolu be ɲoŋ fataŋ fansi la? Niŋ n maŋ diyaamu, moo buka a loŋ. N na diyaamoo ye a tandi le ko n bota aadoolu le kono. Wo aadoolu la fatoo maŋ tinna ko ntolu fisiyaata ɲoŋ ti le. Wallahi, londintaayaa, misilimeyaa, a maŋ beŋ. Niŋ misilimoo maŋ londoo soto, a maŋ ɲiiɲaa, a muluŋ jawuyaata le. Wallahi, a muluŋ jawuyaata le. Misilimoolu siyaata, bari londoo naasita moolu kono. Kodoo te baŋ na, semboo te baŋ na, moolu te baŋ na, bari londoo te jee. Londoo be daamiŋ, kuniŋo ka ke wo le to, kuniŋo be daamiŋ, moo ka kuu betoo dammaa le ke. Bari ntolu ka taa ɲaamiŋ, a te beŋ na noo. Ntolu faŋo niŋ n be Ala daani kaŋ, n ka a fo Ala ye le ko, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. N buka a fo Ala ye ko, iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in. I buka a fo a ye ko, Ala, nte ka i dammaa le kili, nte ka i dammaa le deemari ɲini, bari i ka a fo moo bee too le la. I ka a fo a ye le ko, iyyaka, ite Ala dammaa, nasta'inu, ntolu bee ka ite le deemari ɲini. Miŋ ka wo duwaa ke, ite ka i bandi, i baadiŋo, i ka a fo ite le fisiyaata a ti, i ka doolu mankutu joŋyaa la, i ka doolu mankutu kuruŋo la, i ka doolu mankutu mankutoolu la miŋ hani beeyaŋolu te ɲoŋ mankutu la. Woto sii fataŋ fansoo be ŋuluma kaŋ Gambiya. Miŋ ka naa fitinoo loŋ. Wo le ye a tinna feŋo bee beteyaata moo fiŋo ma fo politikoo. Moo fiŋo ye politikoo ke baluuraŋo le ti. Wo tumoo politikoo mu siloo le ti ka taa neemoo kaŋ. Bari biriŋ i ye a ke baluuraŋo ti doroŋ, a keta i bulu fitinoo ti. Feŋ wo feŋ niŋ i maŋ a dookundi a ɲanta dookuu la ɲaamiŋ, a ka yelema le a ye ke fitinoo ti, a ye i faŋo toora. N be wo jamaanoo le kono. Wo le ye a tinna ali naata hani bii. N ko sooroo miŋ i ka a fo a ye Suuratu Ruum, minnu ka sii fataŋ fansoo ke, ali i tuloo loo Ala la baŋ. I ka a fo sooroo miŋ ye Ruum, a la aaya 20 ka taa 26, ali a moyi n be aayoo miŋ tomboŋ na jee. Qur'aanoo ko, wa min ayatihi, Ala la kaawakuwo, a la daliiloo ko Mansoo loŋ miŋ ye daaroo ke. A ko, an khalaqakum, a ye atolu muumee daa muŋ na, min turabin, bankoo le la. A ko, summa, wo koolaa, idha antum basharun tantashirun. A ko wo bee koolaa, ali naata ke hadamadiŋolu ti, ali be janjaŋ kaŋ. Doo keta finmaa ti, doo keta koyimaa ti. Muŋ ne ye a tinna doo koyita, doo finta? Wo maŋ ke ka a fo ko taaliŋ taaliŋo loŋ. Ala faŋo le ye a fo a la kitaaboo kono, i ka a fo sooroo miŋ ye Suuratul Fatir, a ye hadamadiŋolu niŋ daafeŋolu daa ɲaamiŋ, a la aaya 26, aaya 27, ali tuloo loo Ala ka daafeŋolu fo ɲaamiŋ. Hadamadiŋolu ka munta le ko cuuboo be ɲaamiŋ. Moo doo lafita cuuboo la kola miŋ buluuta, doo lafita wuleeriŋo la, doo lafita nete munkoo la. Hadamadiŋolu jaatoo kono cuuboo le bi jee. Wo cuuboo be maaboriŋ hadamadiŋolu la soojaroo le kono, the hormones. Wolu le ka ite la kola dii i la, i be baluuriŋ daamiŋ, Ala ye a tomboŋ, biriŋ luŋ foloo miŋ a ye i dadaa. Woto hadamadiŋo, niŋ i ye sii fataŋ fansoo ke, i ka Ala le soosoo. I ka a fo a ye le ko i maŋ ɲaŋ na ɲiŋ dadaa la, nte le fisiyaata a ti, wo maŋ ke kuu barakamaa ti. A be siyaa kaŋ Gambiya kono. A be siyaa kaŋ Gambiya kono, ɲaakaasoo keta a la, a be fitinoo mala la le. Niŋ a ye a mala, dimbaa buka faa fo niŋ moo wuli wuloolu faata. Niŋ moolu faata fo labaŋo moolu bataata ɲoŋ faa la, wo waatoo la a ka loo. N na danteeroo ke le bankoolu la taamanseeroo be daamiŋ. Politikoo maŋ jari ka ɲoŋ beku. Politikoo maŋ jari ka ɲoŋ tiɲaa. Politikoo mu kuwo miŋ ti, wo loŋ moo la baaroo, a fo baŋ, a la baara beleyaa wo fo, bari a mankutoo niŋ a jaatoo niŋ a la dambee niŋ a la kundaa tu jee, i ko i kana fitinoo mala. Wo le ye a tinna, n ko sooroo miŋ i ka a fo a ye Suuratul Fath. Sooroo miŋ ye a tandi ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam a be Makka yele la le. Ala ye ɲiŋ jaahiliyaa la ɲiŋ jusu kandi baa, ka i jusoo kandindi ko ite mu ɲiŋ sii kaari le ti. I ye a moyi mantoo wo mantoo la, mantoo feŋ te a bulu, faniyaa doroŋ ne be a bulu. Wo le ye a tinna mantoo le nte sotota Yahuudoolu, i ka a fo moolu ye ko ɲaadii? I ka a fo i ye ko lan tadkhula aljanna illa man kana huda aw nasara. Moo te duŋ na arijanoo kono fo miŋ be ntolu la diinoo to, Yahuudoo walla Nasaara. Ala ko i ye ko tooɲaa teŋ, niŋ tooɲaa mu, muŋ ne ye a tinna n ka ali yankaŋ kati ali la junube baaroo la? Tooɲaa teŋ, i la baara kendoo le be i dundi la arijana Ala la junube kafaroo kaŋ, i la baara kuruŋo, Ala la balafaa kaŋ, wo le be i dundi la dimbaa kono. Woto musilime kundaa, sii fatanfansoo maŋ ke mankutoo ti. Wo le ye a tinna Qur'aanoo murunta i ka a fo sooroo miŋ ye Suratul Hujurat. Aaya 1, aaya 2, aaya 6, aaya 11, aaya 12, aaya 13, aaya luulu kono, Qur'aanoo ye musilimoolu la baluuɲaa landi i ye. Bari musilimoolu la kuwo la balafaa, miŋ ka nte faŋo balafaa baake, musilimoolu maŋ a loŋ ko faŋo Qur'aanoo mu kitaaboo le ti i ɲanta baluu la miŋ. Musilimoolu si tubaabu kaŋo bee fo duniyaa kono, Faransi kaŋ, German, Russia. Bari musilimoo maŋ Qur'aanoo ke kitaaboo ti fo niŋ a be saloo la a be a karaŋ kaŋ, walla a be alimaamoo kooma a be a karaŋ kaŋ. Ɲiŋ kitaaboo ye baluuɲaa le dii i la. Ɲiŋ kitaaboo la aaya 11 jaŋo, hay wo dammaa faŋo ye n wasa le. Qur'aanoo ko n ye ko, ya ayyuha alladhina amanu. Atolu moolu miŋ dankeneyaata, woto saayiŋ, i faŋ ko nte baŋ, nte dankeneyaata le, fo nte maŋ dankeneyaa. Kaatu Qur'aanoo buka diyaamu moo ye miŋ maŋ laa a la. Bari a ka diyaamu hadamadiŋolu ye le, niŋ a be neemoo dii la hadamadiŋolu la. Bari niŋ a be diyaamu la diinoo la, a ka diyaamu muŋ ne la? Ya ayyuha alladhina amanu. Atolu miŋ dankeneyaata. A ko, la yaskhar qawmun min qawm. A ko moo kana jutu moo la, a keta musu ti, a keta kee ti. La yaskhar qawmun min qawm. A ko moo kana jutu moo la. I ye jutu a la aadoo la, i ye jutu a faŋo la, i ye jutu a la mooyaa la, i ye jutu a la kundaa la, i ye jutu a la dambee la, i ye jutu faŋo wo maarii faŋo ye dendikoo miŋ duŋ, junuboo loŋ. A ko wala nisa'un min nisa. A ko musu kana jutu musu la. A ko muŋ ne ye a saabu? A ko doo be a to ite ka a miira i ka jutu miŋ na, wo le fisiyaata i ti. Allahu akbar. Biriŋ a ye bandi, ali a moyi Qur'aanoo ka miŋ fo. A ko, wala talmizu anfusakum. Allahu akbar. Wala talmizu anfusakum. Ali kana ali faŋolu ŋayibe, atolu musilimoolu. Ali kana ali faŋo ŋayibe. Kaatu janniŋ a be futa la ɲiŋ aayoo to, a ko i ye le ko, innamal mu'minuna ikhwa, fa aslihu bayna akhawaykum. N faŋolu ka a fo musilimoolu mu baadiŋolu le ti. Hani moo banta i maa la, i si maabi a la baadiŋ to, i ye duwaa a ye. Wo misilime baadiŋyaa, i ye a rafaa danta daa kaloo dammaa la, a maŋ tara sondomoo niŋ baaroo kono. Kaatu niŋ a be jee, nte niŋ baaroolu ke la n ka miŋ. A ko, wala tanabazu bil alqab. Ali kana ɲoŋ kili too jawolu la. A ko, bi'sa ismul fusuqi ba'dal iman. A ko mankutu jawolu, ka ɲoŋ kili mankutu jawolu, a jawuyaata baake le. A ye a tinna faŋ moo la mooyaa tiɲaata le. A ko ba'dal iman, i la duŋo isilaamoo kono wo koolaa. Saayiŋ ite be tara la musilimeyaa kono ɲaadii le, i ka a fo ko Jeete kundankoo? Ite Jeete kundankoo, ka a fo Daraame kundankoo, ite moo fuuriŋ, ite maŋ baraka. I be wo fo la ɲaadii? Daraame kundankoo ko Jeete kundankoo ye ko i maŋ baraka, ite moo, m maŋ a fo sanawuyaa bundaalu la, m be miŋ na, miŋ be dendiŋ ka sii fatanfansoo ke ɲoŋ teema. Sii fatanfansoo maŋ ke kuu barakamaa ti. I ye a moyi moo wo moo la a maarii jututa a faŋo la, wo le ye a tinna a ka jutu moo la. Moo miŋ ye a faŋo buuɲaa, a buka moo doo jutu noo. Wo le ye a tinna Ibiliisa, ate le mu feŋo bee jutu feŋo ti. Wo le ye a tinna biriŋ a jututa a faŋo la, a ko a ka jutu Adama la. Adama, Ala ko a ye ko i te jutu la ɲiŋ daafeŋo la. Ala ye a bayi a la neemoo kono. Woto moo wo moo ka jutu moolu la, i ka moolu dooyaa, i la dambeelu, i la kabiiloolu, kaatu Qur'aanoo murunta soora kiliŋo to, i ka a fo miŋ ye Suratul Hujurat. Ali ali tuloo loo baake. Biriŋ n na ɲiŋ aayoo miŋ karaŋ ko n kana jutu ɲoŋ na. Bari a ko, wa man lam yatub, a ko moo miŋ ka moolu kili niŋ mankutu jawoo la, niŋ i maŋ tuubi, a ko fa ulaika humu zalimun. A ko wolu le mu fantooɲeerilaalu ti. Woto n na media, n na kampeeɲoolu, n be kuu wo kuu la, ali naa hakkiloo tu jee, n ka kana ɲoŋ too kili jawoo la, a maŋ jari a la, kaatu Ala ko n kana a ke. Woto misilimoolu, ali naa muru Ala la kitaaboo kaŋ baŋ. Niŋ wo keta doroŋ n be a moyi la le, inshallah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد صلى الله عليه وسلم. N baadiŋ misilimoolu, Ala bota jee a ko n ye ko, يا أيها الذين آمنوا, a ko atolu dankeneyaa moolu, اجتنبوا كثيرا من الظن, ali ali faŋ jamfandi jiki jaŋo la. Jiki jawoo moo ma, إن بعض الظن إثم. A ko jikoo doo bi jee junuboo loŋ. ولا تجسسوا, ali kana ɲoŋ wisite. ولا يغتب بعضكم بعضا, doolu ka kana ɲoo kooma kuma. A to kooma kumarilaa, a ye a misaali minɛ la, moo subu domolaa. Woto Buwa, a ye a lafa moo subu domolaa mu kooma kumarilaa le ti. Bari aaya 13 n ka wo le bayindi jaŋ, ali a moyi baŋ. A ko n ɲe ko, يا أيها الناس, a maŋ a fo n ɲe ko, يا أيها الذين آمنوا. A be diyaamu kaŋ moolu bee le ye. A ko, إنا خلقناكم, ntolu ye ali dadaa le, من ذكر, kee la, وأنثى, niŋ musoo, وجعلناكم, n ŋa ali ke, قبائل, kabiiloolu ti, شعوبا, moolu ti, وقبائل, aniŋ kabiiloolu ti. Gambiyaŋolu bee mu Gambiyaŋ moolu le ti. Bari moo wo moo la kundaa, ite mu kabiiloo le ti. Bari a moyi a ka kumoo soroŋ daamiŋ, a ko, إن أكرمكم عند الله. A ko miŋ buuɲaata atolu bee kono nte Ala yaa, أتقاكم, miŋ ka a faŋ tanka nte Ala la yaamari soosoo la, miŋ ka moolu tankandi a maarii la baaroo la. Woto n si ɲiŋ loŋ ko Ala Mansoo la, i la ke kundaa kaari ti, fo niŋ a tara ite bulata Ala nooma, fo niŋ a tara ite moolu tanka i daa la, i la ŋaniye, i la baaroo la. Niŋ n futata jaŋ n si a fo ko, Alamaa Ala ye n bee ke kuma kendoo moyilaa ti. Alamaa Ala ye n bula a la siloo nooma. Alamaa saawante fuloolu, Ala ye junuuba kafaroo ke i ye. Alamaa Ala ye fitinoo sababoolu sunu. Fitinoo sababoo buka sunu noo fo fitina kelaalu ye a sunundi. Wo te ke la noo fo niŋ misilimoolu bee ye diyaamoo ke, ka yaamaroo ke kuu kendoo la, ka futandiroo ke kuu jawoo la. Alamaa Ala ye n na saloolu muta, a ye n na duwaalu muta, a ye jahaajoolu jaara, a ye jaata kendeyaa dii. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. قوموا إلى الصلاة عباد الله، يرحمكم الله.